Malom sovet arvi kethe ajok Borjan ZKYF apor ateng pen ketalon dunji aphan kesung. Kheroni Range atum segun pen phang athengpi keplaktang karthang pon hup Bolero pickup ihum kenep long. Usuka DRC pen ZKYF aphan dustbin kepajirdam. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Mirin Hansepi, pini abirta angton pen arju pon-iktha. Lakhai 21 Borjan constituency angkang apharman aningkanvang ason thakthaksi pining aningkan lethot ta ingdeng 32 ZKYF mate Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan Hidipi Mirjeng ME School pathu aklam alongsi Phre niphai 10 pen Phre niphai 13 niphli apharman adim aklong hot pon tanglo. Adim aklong kehot pon atengsi Borjan KCS lapen tirikam atum chepatirpi ponsi kadokave asai klemdamsi phan 60 abangke ketanglo. Bonta kopai kelangno niphai 10 arni anerlo porphai 3 ra minit 30 apor menmen tomon arvi kejang kethe parpik ajok pandal, tirikam asai hem, gate lapen kulat ahem haihui anta tomon kejap phalangno thai anpinlo. Laso ajok KCS lapen tirikam atum kamatha kesung asonsi nangdokoklo. Athe lahai asai keklem kedam penang an rat chetosi keklem kedam kachepaduk pensi klemdam ponlo. Lasi laso ateng pulote ZKYF ketalon kehot pon ajaimek ateng pen abangke sungkrung tahai pu. Lasi Borjan ahin pen kevang KCS a-unit atum lapen rat atum tame lahai kadokave akesung matha ponra chepaningding ningjon pen kedo kethak ponji aphan tirikam atum pen kachiningri padopon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Thengpi le avete monit monor pen kedanglok kereng-et api anke reng un-e pu alam abangke badu monit ta chini pame lapen thengpi kanghuver atum amat ta chini. Bonta thengpi kanghu abangke kangtonji kalisi aphi ong kanghu palithu ong asonsi non puan ta thekpon longbomlo. Lasonsi Kheroni Range Forest Ranger in charge Bidutpal Ronghang alamtoi pen kedamtang Phre niphai 9 aningve ingnam raikom atum amethang asai cheklem ponbom apor ahut team Doyang anat pen kevang Bolero pick up along thengpi keplaktang arthang pon hupsi kepon hekdun longlo. Bangso Bolero pick up a-number lake AS02 CC 1504 agari Hawaipur anat kedambom ahut ingnam raikom asaikhi atum arplungdunsi nepdun cheklo. Bangso kenepdun apor ahut gari kevek abangke ajo kangting avarsai cho-ensi adim aklong along pen kajui. Lapen keplaktang athengpi segun lapen phang athengpi saide pusi pangthekpon. Kenepon longchek athengpi hithi along anam mate ador kadokave 10000 mate 15000 anke doji lapen bangso asai kedeng lake Ranger Ronghang asangho nangkapinkhat ateng pensi nepdun longlo pusi thanpon. Nelitum laso athengpi kevan long abangke nelitum ladak Duyung area along pensi nelitum nep longlo. Lapen nelitum ladak Kheroni Range ladak sir, la Bidutpal Ronghang sir, laso a sir, nelitum Ranger sir, laso instruction mote si nelitum arnivang ta patrolling dam. Laso patrolling kedam pen ajok nelitum ta tuve abangke isi Bolero pick up, isi inghum thop, laso phang pen, la segun atokti inghum, laso agari nep longchilo. Market value laso ateng pulo tangte phang paju pre, la segun det pusonte penang dui. Poisa non abangke 30-35 hajar abangke value dui tahai ko bang. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Aningkanvang ason thakthaksi pining aningkan lethot ta KCS pen patirpi ponsi prekjam adim along Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje talon ponlo. Lasonsi KCS Den Arong Havar Amei pen patirpi ponsi Den Arong along ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje talon ponpo. Rong Aje esek ingthirjir pen kedo thekji aphan pura Usuka Dengaon Regional Committee pen Phre niphai 10 arni KCS Den Arong Havar Amei lapen Tirikam Amei asongja arideng dustbin pajirpon. KCS Den Arong Havar Amei ameiphu Sarthe Terang pen lapuson sai keme keklempon apot kachoro pajirponsi Karbi akhei jutang jubat kepachan keparengverji lapen kangthurpon thekji aphan song dhorom rat chari chepupe pin pen kacherap kachetodunji aphan kachiningri padopon. Halapu Usuka Tiripi Amei ameiphu Bibison Teron pen Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje aliralon mesen pen kepachunpon thekji aphan ahirjume pajirponsi solangdo arat ta kacherap kachetodun petji aphan kachiningri padopon. Bangso amei along Usuka Tiripi Amei ameiphu Bibison Teron, Usuka Dengaon Regional Committee ameiphu Sarlong Terang, chunbang Juneson Timung pen kechenglok ke-ongdung Usuka asongja atum chetongdun. Aningkanvang ason thakthaksi, pining aningkan lethot ta, prekjam adim along Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje karcho katolon padoponpo. Karbi Jutang Asong mate KCS Den Arong Havar Amei pen patiriponsi Den Arong kapathu aklam along ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje phre 10 pen phre 13 arni an karcho katolon pon padoponpo. Si Rong Aje sek ingthirven pen kedo thekji aphan, ingthirjit pen kedo pon thekji aphan nelitum asong ahin pen dustbin pini kerap pi pajirponlo. Si nelitum ahin pen kipu kangtung abang lahenlo je, bangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen me-et pen alir alon pen kepachunpon thekji aphan solangdo arat do-an tame kacherap kachetodun penji aphansi nelitum pen chiningri padikrimlo. News report, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong pen West Karbi Anglong angkangpi along Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kepamanpon asonsi Rongmongve KCS Zone ahin pen sitame chesik chedangpon patangponsi pamanponlo. Jutang henlo khei araje, lammet henlo khei achethe, kachingrum henlo khei ale pu athepi ke-enpon ateng pen aningkanvang ason thakthaksi pining lethot sitame ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Amei pini pen pangchengpontanglo. Lasonsi Rongmongve KCS ahin pen sitame Rongagora High School pathu aklam along Rongmongve Karbi Cultural Society pen chepatirpiponsi mesen pen pamanpon. Rongmongve KCS ameiphu Sar Manik Kathar lapen kongchunbang Dorsing Kramsa lapen Reception Committee ameiphu Tenzing Bey atum pen labangso amei kisi kedangpon aputhak birta angton pen than kepachiniponsi rat do-an aphan sitame kepha padopon. Neli men Manik Kathar, Rongmongve Karbi Jutang Asong ameiphu. Lasi ladak pining abangke ingdeng 32 angdeng aphan Rongagora pathu aklam alongsi pamanponlo. Labangso arong aje mesen pen pachunponji aphan pusi nelitum rong asar basar atum pen chingki chethansi non hem kekim kerang kadokave klemponbomlo. Non penang an nelitum kekim kerang akam ke ketangponsi onglo. Lasi labangso arong aje aphan labangso hem arit kekim kadokave petang unpo pusi neli ningthelo. Nelitum pining abangke keklem kedam an sitame paphrang unlo pusi chetheklo. Athe nelitum chiklo jon aphrang pensi la reception committee seng pen non an abang nelitum penang an chetheklonglo, non kechun lo pusi nelitum chetheklonglo. Sitame longlongni asap sup dolang labang nelitum non klemponbomlo. Lasi nelitum ning chethepik chunpo pusi ning chethelo. Riso Nimso Rong Aje ladak Rongmongve pathu aklam along kebipon along, Rongagora pathu aklam along kebipon along, dihin an monat abang nelitum siksak-o asonsi chetheklonglo. Non sitame penang an asai along abangke laso dihin amo kadure ajoinesi ko-an ma kechundap nangji, kechundap un-e lason chethekponlonglo. Sita non isi nelitum along ladak rong pen danglok, ladak chek inghin phelang kadokave rong arong tin pen son nangkipidun, laso pensi penang an akam abang chunilo lapen nelitum along bihekoi non birta kelongpon ateng pulotangte nelitum havar amei along itum kerap ahin abang nangkipidun abangke MLA jongjong pen nelitum aphan nangpidunlo, alangli nangkerap pen pini penang an akam nelitum chunponlongpo. Lasi nelitum havar amei pen sitame nelitum ladak Howraghat MLA Sar Dorsing Ronghang aphan sitame chorolo. Rongmongve pen Lovesing Terang, Karbi Anglong Live. Detpi along Durga Puja ketalon asonsi Karbi Anglong arlo along ta talon ponlo. Bangso ahut Team Tiger pen Diphu rongsopi along kedo long 16 Durga Mondir along dihin kerap kepajirdam. Detpi angkang Durga Puja ketalon pon ason thakthaksi Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi along tame Durga Puja ketalon pedo ponlo. Bangso along ning karong kachipi angthek Team Tiger pen long 16 Durga Puja ketalon amondir along humri damsi dihin kerap kepajirdun. Lasonsi mo kevangjilang arni tame khei dhorom chipupe pin pen rong aje kedo-an lapen kardom kardi adim along an tame kacherapdunji aphan chesik pon pusi James Hanse pen ningje. Nelitum ladak ning arongpiklo, pini dak Jilpar Mandap Committee along, labangso puja mate alangtum kachardom ahem along, nelitum kevang along apot ning arong parpiklo. Lapen nelitum ladak Team Tiger pu isi a-team isi amen si-irlo. Labangso Team Tiger abangke jasemet nelitum rat aphan pine ason ba klem thekji mene pu kamatha si laso Team Tiger nelitum pesenglo. Lapen nelitum abangke human service akam si klemji, social service akam si klemji. Ladak keduk kelak atum pen chenglok, lapen rat akenangsot, society akenangsot, akenang akam heihui si klemji aphan si nelitum chesiklo, pen bor-ilo, lapen nelitum klembomlo. Lasi non labangso puja a-occasion ahut nelitum same ladak mondir mondir dam pen, mondop mondop along dam pen, nelitum Team Tiger ahin pen ong-edet same macher sunat a-donation nelitum kipi aphan si non vanglo. Lasi non nelitum kechenglo, pamohet nelitum damlo, hala kene Police Reserve Mandap Committee along damsi hadak tame ong-edet adan mate isi offering nelitum hadak tekanglo. Non puthot ladak Jilpar along same lasonthotsi nelitum labangso macher sunat adan same kipi aphan si dak vanglo. Lapen rat akeduk kesung along pen kechenglok lo kecharli ahin an tame un-an pen ke Team Tiger pen cherapdunji puta ningje ponthu. উপস্থিত হৈছে team tiger. তেওঁলোকৰ যিখিনি টিম লৈছে, যিখিনি মানে কাৰ্যসূচী হাতত লৈছে, আমাৰ বেছি খুবেই ভাল লাগিছে, খুবেই আমি আনন্দিত। আৰু তেওঁলোকে আমাৰ ওচৰত এইটো সৰু হ'লেও কিবা এটা আমাক ডনেশ্যন এটা আগবঢ়াইছে। আৰু ইন ফিউচাৰ তেওঁলোকৰ কাৰ্যসূচীবিলাক আৰু আগুৱাই যাওক, আমাৰ তাৰে শুভকামনা। Thank you. মানে আমাৰ ইয়াতে টিম টাইগাৰ আহিলে, এইটো ছ'চিয়েল ৱৰ্কাৰ হয়, মানে আমাক মন্দিৰ কমিটি কিবা এটা দিছে আৰু কিবা এটা সামান্য, মই নাজানো কি দিছে, কামত আছে, কিন্তু যিটো দিছে এইটো কাৰণে বহুত ধন্যবাদ। আৰু যাতে এনেকা ছ'চিয়েল ৱৰ্কাৰ আৰু আহে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙতে, এইটো কাৰণে টিম টাইগাৰক ধন্যবাদ দিছোঁ। আপোনাৰ পূজাটো এতিয়া আজিৰ পৰাতো আৰম্ভ হৈছে। অ, আমাৰ আজিৰ পৰা, আজিৰ পৰা আমাৰতো নতুন মন্দিৰ, নতুন এইবাৰ চব নতুন মন্দিৰ, ফাৰ্ষ্ট পূজা হৈছে। নতুন মন্দিৰ, মানুহ আহি আছে চবে। ফাৰ্ষ্ট পূজা নহয়, আমাৰ 2011ত শুৰু হৈছে। অ, হয় নেকি? 14 বছৰ হৈ গ'ল। আজি 14 বছৰ হৈ গ'ল। 1 অক্টোবৰত এইটো অপেনিং হৈছে আমাৰ। News report, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo.